Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң Национальный библиотеканың тоғынҷылары хығырығҷыларның хайиин тартып алар ӱчӱн алғым тоғыс апарчалар. Олар библиотека чыындызынаң чапсых кинделер сығарып, хығырығҷыларны таныстырарға кӱстенчелер. Іди мындағы чир-суғ ӱгренҷең пӧліктің тоғынҷылары пу наада хығырығҷыларға пастағызын на хакас романының чыындызына чарыдылған кӧзідіг тимнеп салғаннар. Аның ӧӧн сағызы улуғ кічіглерні Хакас чирінің пик палғалыстығ чайаачыларынаң паза оларның тоғыстарынаң таныстырары полча. Хакас романының чыындызы кӧзідіг библиотекада пастағызын на сығарылды. Аның ӧзеніне пістің хакас литературазының пастағҷыларының тоғыстары сығарылған. Ол Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романы, Иван Костяковтың «Чібек хур» тоғызы, ідӧк Котюшевтің тоғыстары. Кӧзідіг пис пӧлікке чарыл парған. Мында пастағы хакас писательлерінің тоғыстарын кӧрерге чарир полар. Олар прайзы даа хакас паза орыс тілінең пазылғаннар. Ідӧк пасха хан тіллеріне тілбестелген кинделернең танызып аларға оңдай пирілче. Кӧзідімге саблығ писатель Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аал» романы нинҷе-нинҷе тілге тілбестелген. Аны паза пасха даа кинделерні ибзер аларға алай ба библиотекадағы залда одырып хығырарға чарир. Кем аар-пеер чӧрерге хынминча, интернет пастыра мындағы сайтха кіріп, романнарнаң таныс полар. Наука тоғыстарынаң айғасчатхан улусха паза ӱгренчеткен чонға кӧзідігде алынҷа пӧлік тимнелген. Мында чайаачыларның чуртас чолларынаңар, тоғыстарынаңар пазылған искіріглер паза хыйға кинделер уғаа тузалығ поларлар. Таныхтирға кирек, электронный сайтта библиотеканың хай пірее писательлернің тоғыстары толдыразынаң пиріл парғаннар. Кӧзідімге алза, Николай Георгиевич Доможаковтың романнары, Геннадий Синельниковтың, Владимир Балашовтың, ідӧк пу кӧзідігге сығарылған произведениелер прайзы библиотекада парлар. Оларын киліп, алып, хығырып аларға чарир оларнаң. Кӧзідігде амғы туста пасчатхан писательлернің кинделеріне чарыдылған пӧлік паза Хакасияның омазы орыс писательлерінің тоғыстарында чардых пар. Халғанҷызында чир-суғ ӱгренҷең пӧліктің чыындызынаң пастағызын на сығарылған кинденең танызып аларға чарир полар. Ол Николай Островскийнің 1940 чылда хакас тілінең сыххан чайаачы тоғызы. Пу кӧзідіг хығырығҷыларға августтың халғанҷы кӱннеріне теере тоғынар. Чоохтирға кирек, сығарылған кӧзідігнең ідӧк библиотекада турчатхан сағамғы тиріг хоостыра танызып аларға чарир. Надежда Боргоякова, Сергей Казьмин, хабарларға.